What does zero mean? It's just a number that means nothing. What does zero mean? It's just a symbol that means nothing. Negative is a number that is less than zero. Negative is a number that is less than zero. What does zero mean? It's just a number that means nothing. What does zero mean? It's just a number that means nothing. Negative is a number that is less than zero. Negative is a number that is less than zero. What does zero mean? It's nothing. What does zero mean? I said it's nothing. I said what's negative mean? It's less than zero. What's negative mean? Less than zero. What does zero mean? Okay, what does zero mean? I said it already. What's negative mean? I already told you. Negative mean? What does zero mean? Why don't you understand? What does zero mean? What's negative mean? What? The negative is less than zero. Okay. Zero means nothing. Why don't you understand? Okay, I get it now. I already told you. Okay. It's about okay, time. I get it now. Why don't you understand? Finally. Negative is a number that is less than zero. Negative is a number that is less than zero. Sifuri namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna. Sifuri nini, maana yake hakuna kitu. Sifuri nini, maana yake hakuna kitu. Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna. Sifuri ni nini? Hakuna kitu. Sifuri ni nini? Hakuna kitu. Asa namba hasi ni nini? Pungufu. Namba hasi ni nini? Pungufu zaidi ya sifuri. Okay, sifuri ni nini? Hakuna kitu. Sifuri ni nini? Hakuna kitu. Asa namba hasi ni nini? Pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni nini? Sifuri ni nini? Asa unielewi nini? Sifuri ni nini? Asa namba hasi ni nini? Ni nini? Nakwambia hakuna kitu. Yaani namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Okay. Unielewi nini? Nimeelewa sasa. Ungesema mapema. Asa unielewi nini? Namba hasi ni pungufu zaidi ya sifuri. Namba hasi ni pungufu zaidi ya hakuna. Measurements. Measurements of length. Measurement of width. And measurement of height. Measurements. Measurements of length. Measurement of width. And measurement of height. There are a lot of measurements I'm talking about here. There are millimeters, centimeters, even meters. There are still some more you will learn later on. Measurements are used to compare and differentiate. Just use them for everything that you'll need. Don't be surprised, they will all work indeed. Rats and elephant tails have been used. It doesn't stop there, even pea pods too. Why are you laughing? Please don't laugh. When there's a will, there's a way, I say. Measurements. Measurements of length. Measurement of width. And measurement of height. Measurements. Measurements of length. Measurement of width. And measurement of height.
There are a lot of measurements I'm talking about here. I repeat again, there are different types of measurements I'm talking about here. Ruler is used to measure length. I think everybody knows about this. Even your feet, step by step. I repeat to say, step by step. In the village, they measure farms of 1 acre by 70 feet wide and 70 feet long. They distribute farms, even selling them too. There's no argument when measurements are used. Measurements. Measurements. Measurements of length. Measurements. Measurement of width. Measurements. And measurement of height. Measurements. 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 Measurements of length. Measurements. Measurement of width. Measurements. And measurement of height. Measurements. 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 Toto. Vipimo. Aya, twende. Vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Vipimo vyatumika kutofautisha, kulinganisha. Tumia chochote kupima, naogopa nini? Ili mradi mmekubaliana tatizo kutatua. Majani ya njegere, mbona yametumika? Eti unacheka. Nia yao ni kujua. Hatua za miguu wengine wanatumia. Urefu kutambua nyumba hadi nyumba. Vipimo viko vingi vya urefu nazungumzia. Jamani, narudia, vya urefu nazungumzia. Haya, vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Yaani unajua nini? Vipo vya upana, hata vile vya urefu. Miti na kamba waweza kutumia. Urefu wanapima, jibu wanapata. Hamna kushangaa. Haya, sikiliza. Kwani tunajifunza vipimo kutumia, majina kuyajua, vidogo na vikubwa. Sababu kuwasiliana lugha moja, kuongea popote utapoenda, vipimo utaelewa. Kuna milimita, sentimita, hata mita. Bado viendelea, kilomita unaijua. Vipimo mbalimbali, vidogo na vikubwa. Milimita ni kidogo, vitu vidogo hupimwa. Kilomita ni kubwa, hupimwa urefu mkubwa. Hamna kushangaa. Vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Vipimo. Vipimo vya umbali. Vipimo vya upana. Hata vile vya urefu. Look left, look right, I don't see no purpose inside. Oh, that's 'cause you gotta think what makes you happy inside. Live life with purpose. Live life with purpose. It makes the hard parts worth it when you live life with purpose. Purpose! On purpose! A purpose can be small, like make your sister smile. You can work towards it in different ways. You could make a silly face or play with her a while. A purpose gives meaning to your day. A purpose can be big, like going into space. Maybe it will take some time, but you can start now, you can study every day. In the end, your work will be worthwhile. Live life with purpose. Live life with purpose. It makes the hard parts worth it when you live life with purpose. It makes the hard parts worth it when you live life with purpose. Purpose is personal. We all have different aims. Purpose gives you a reason in school, a reason to learn every day. Live life with purpose. Live life with purpose. It makes the hard parts worth
know your purpose, you've still got time. Think about the things you love, the things that make you smile. Purpose to entertain children. Purpose to go to the moon. Purpose to sing beautiful songs. Purpose. What's your purpose? Live life with purpose. Live life with purpose. It makes the hard parts worth it when you live life with purpose. It makes the hard parts worth it when you live life with purpose. It makes the hard parts worth it when you live life with purpose. Kushoto kulia bado sijakuta kusudi. Oh, ni kitu kinachokufurahisha moyoni. Ishi maisha kwa kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo, oh malengo. Mimi nina kusudi dogo, kumfurahisha mdogo. Siku zote na mahali popote, maisha yana maana na kusudi. Mimi nina kusudi kubwa, kufika kwenye mwezi. Litachukua muda mrefu, najua nitapatia mwishoni. Ishi maisha kwa kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Kila mtu ana lengo la pekee jamani. Lengo la kusoma au na kufanya kazi. Ishi maisha kwa kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Kama huna kusudi sasa, usikate tamaa. Fikiria vitu vinavyokufurahisha. Kusudi Kufurahisha watoto. kusudi Kufika kwenye mwezi. kusudi Kuimba nyimbo nzuri. kusudi. Fikiria kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. What can be easy? Decimals, they are not home. Decimals, they are not home.
after the point in the hundreds place, just like a fraction with a denominator of Fractions and 100. decimals are quite similar, we're told. Fractions and decimals are quite similar, we're told. Let's sing about those decimals. Let's sing about those decimals. Here before a point is a number that is whole. Here before a point is a number that is whole. Let's sing about those decimals. Let's sing about those decimals. Decimals, they are not whole. Decimals, they are not whole. Let's sing about those decimals. Let's sing about those decimals. Decimals, they are not whole. Decimals, they are not whole. Let's sing about those decimals. Let's sing about those decimals. Hisabati ni rahisi. Kila kitu kina asili. Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Sehemu kuwa desimali. Mimi nakwambia mwaka huu hesabu mtaziweza. Hisabati. Kila mtu ataziweza. Hizi hesabu za Akili ni mali, ukielewa utafurahi. Akili ni mali, ukielewa utafurahi. Desimali ni rahisi. Desimali ni rahisi. Namba kabla ya nukta, hiyo ni kamili. Namba kabla ya nukta, hiyo ni kamili. Hakika nakwambia, nasema hiyo namba nzima. Hakika nakwambia, nasema hiyo namba nzima. Kila kitu kina asili. Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Sehemu kuwa desimali. mimi nakwambia. Namba ndio mtindo wa desimali. Umeona namba ya kwanza baada ya nukta hiyo iko asili ya 10. Namba ya pili baada ya nukta iko asili ya 100. Mimi nakwambia mwaka huu. Namba ya 3 kutoka kwenye nukta. Waambie. Namba ya 3 kutoka kwenye nukta. Wafundishe. Asili yake ni 1000 nakwambia. Asili yake ni 1000 nakwambia. Namba ya 3 kutoka kwenye nukta. Waambie. Namba ya 3 kutoka kwenye nukta. Hala hala. Asili yake ni 1000 nakwambia. Asili yake ni 1000 nakwambia. Kila kitu kina asili. Desimali. Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Sehemu kuwa desimali. Kila kitu kina asili. Hamlijui hilo. Kila kitu kina asili. Sehemu kuwa desimali. Kweli. Sehemu kuwa desimali. Hala hala. Sometimes the path is not so straight. 10, 12, 14. Sometimes you just want to give in. 16,
17, 18, 20. But if you try hard, the options are plenty. 22, 24, 26. Don't give up, no, don't give in. Skip counting, skip counting. It's just a clever way to count when you got a big amount. Ooh, skip counting, skip counting, skip counting. It's just a clever way to count when you got a big amount. Ooh, skip counting. 0, 3, 6, 9. Sometimes success will take you time. 12, 15, 18. You gotta work hard to reach your dreams. 4, 8, 12, 16. You've just got to keep on believing. 20, 24, 28. Try your best each and every day. Skip counting, skip counting. It's just a clever way to count when you've got a big amount. Ooh, skip counting, skip counting, skip counting. It's just a clever way to count when you've got a big amount. Ooh, skip counting. Ooh, skip counting. Ooh, skip counting. 2, 4, 6, 8. Njia inaweza kuwa na kona nyingi. 10, 12. Labda utakata tamaa. 14, 16. Ukijaribu utaona. 18, 20. Kila kitu kinawezekana. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. 0, 3, 6. Jaribu usisite. 9, 12. Ndoto zinakusubiri. 4, 8, 12. Lazima kujiamini. 16, 20. Kila siku jitahidi. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Hesabu kwa kuruka. Hesabu kwa kuruka. Can you see in the light? Why? 'Cause our eyes can see with light. Oh. When it's dark, it's harder to see without the help of any light. True. When the darkness comes to set in, that's when our eyes have to adjust. Oh. When the darkness comes to set in, that's when our eyes have to adjust. How? Without the light, there is darkness. So let's try find different lights. Okay. Can you see in the light? Why? 'Cause our eyes can see with light. Oh. Can you see in the light? Why? 'Cause our eyes can see with light. Oh. Can you see in the light? Why? 'Cause our eyes can see with light. Oh. Can you see in the light? Why? 'Cause our eyes can see with light. Oh. Why? Oh. There are many sources of light. Light. We won't explain them all. Why? We can only name a few. Okay. Which will help the darkness go. Yay. There's a biggest one of all, Oh. which is a sun up in the sky. Light. It shines for us all day, Yay. till it's time to go to sleep. Light. Then comes his friend the moon, Oh. to guide us through the night. The stars up in the sky, Nice. in the darkness give sweet light. Nice. We can sit around a campfire and tell stories through the night. When we're inside and with no power, we can use the candlelight. Pretty. If we have electric power, Yes. we can switch on all the lights. Okay. Some animals don't need light What? to be able to see in the night. Wow. But the shadows need the light Why? in order to appear. Okay. Reflections also need light Why? in order to be seen. Okay. There are many sources of light. Light. We won't explain them all. Why? Can you see in the light? Why? 'Cause our eyes can see with light. Oh. When it's dark, it's harder to see without the help of any light. True. When the darkness comes to set in, that's when our eyes have to adjust. Okay. Can you see in the light? Why? 'Cause our eyes can see with light. Oh. Can you see in the light? Why? 'Cause our eyes can see with light. Oh. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Kwenye giza utaona, bila tochi na kwambia. Giza likishaingia, washa moto utaona. Giza likishaingia, kandili ukiwasha. Giza nalo linatisha, nyumbani harakisha. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, mwanga, mwanga,
yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 vyanzo vyake twavijua, hivyo tulivyovitaja ni vichache na kwambia. Kuna jua la mulika, nishati tunapata, mwezi unaakisi, usiku wa mulika, nyota nazo zinatoa, giza linapungua. Mwanga una sifa zake, huwezi kuushika, usafiri kwa haraka pale unapowasha. Hivyo vijidudu pia mwanga vinautoa, usiku vikikatiza tena vinameremeta. Mvua ikizidi umeme utatokea, ndani tunawasha majiko ya kupikia, kiberiti wakijua jinsi unapoiwasha, kibatari kutumia au kuni kuziwasha. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona.